السلام عليكم الاخوه والاخوات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو على احسن ما يرام. Salut mes chers amis, j'espère que vous allez bien. Bienvenue sur ma chaîne avec une nouvelle vidéo. وكما العاده جيت نتقاسم معكم وصفه من الوصفات اللي كنوجدها لوليداتي، ساهله وما كتطلبش بزاف ديال المجهود ولا بزاف ديال الوقت. Et comme d'habitude, je suis venue partager avec vous une de mes recettes très facile à préparer et rapide à réaliser. وصفة اليوم فهي سهلة كما قلت لكم، دجاج مشوي اللي غادي نطيبوه في المريقة باش تبقى لنا هذيك التغميرة، ومن بعد غادي ندوزوه في الفران ان شاء الله. La recette d'aujourd'hui, comme vous pouvez le voir dans la vidéo, c'est du poulet méchoui, mais on va le faire cuire d'abord dans un premier temps dans une gamelle pour récupérer toute la saveur, avec quoi on va faire cette petite sauce qui accompagne ce poulet, et je vous laisse voir la vidéo. بالنسبه للمقادير اللي غادي نحتاجو ليهم، غادي خصنا هنا دجاجه اللي يكون فيها كيلو ونص، ان بولي دو 1 كيلو ودمي، 3 ديال البصلات من حجم كبير، 3 اونيون دون غروند تاي، شويه ديال القزبور والمعدنوس، ان بو دو بيرسيل اي كورياندر، 100 غرام ديال الزيتون، 100 غرام دوليف، اي جي ايسي 4 ديال المعالق ديال الزيت البلديه والروميه مخلطين، 4 cuillères à soupe d'huile d'olive et l'huile de tournesol mélangée. عندنا ربع حامضه مصيره، un quart d'un citron confit، معلقه ديال الموطارد، une cuillère de moutarde، 4 ديال الفصوص ديال الثومه، 4 غوز داي، وعندي هنا واحد شويه ديال الزعفران حر مخلط في الماء، un peu de safran dilué dans l'eau. بالنسبه للعطريه اللي اختاريت، عندي هنايا سكنجبير، خرقوم، تحميره بالكو فيمي، بيمون ديسبوليت ولا شويه ديال السودانيه، جوج ديال لي كوب ديال الزعفران، شويه ديال المروزيه ديال الدجاج وشويه ديال البزار. Ici j'ai un peu de gingembre, un peu de curcuma ou safran, paprika goût fumé, piment d'Espelette, 2 cubes safran, un peu de morozia ou sinon épices spéciales poulet et un peu de poivre. وعندنا هنا عاوتاني العناق والكانسا مقطعين والكبده حتى هما. Donc là on a le gésier, le foie et le cou qui sont coupés en petits morceaux. وعندنا الماء اللي غادي نديرو به الدجاج ديالنا، et on a aussi l'eau. Donc voilà, je vous laisse suivre la vidéo étape par étape et on continue. خليكم تتبعوا معايا المراحل ديال الفيديو. اول حاجه غادي نبداو بها وهي ديك الشرموله ديال هذيك الدجاجه، فاحنا غادي نديرو هذوك التوابل اللي عندنا كاملين ونديرو معاهم شويه ديال الماء ونشرملو هذيك الدجاجه ديالنا مزيان، ومن بعد غادي نديروها باش تقلى شويه غير في الماء. Dans un premier temps, je vais mariner mon poulet. Je mets tous mes épices dans ma gamelle ainsi que 100 ml d'eau. Ensuite, je vais faire revenir mon poulet mariné durant 10 à 15 minutes à feu moyen.
من بعد ما شرملنا الدجاجه ديالنا مزيان غادي نزيدوا ليها ما يقارب كاس ديال العنبه ديال الماء وغادي نشعلوا عليها البوطه باش تقلى كما قلت لكم في هذاك الماء. À cette étape de la préparation, je vais rajouter 100 ml d'eau et je vais mettre sur un feu moyen pour faire revenir ma viande doucement et tranquillement. وكما تيبان لكم في الفيديو فانا شعلت البوطه على الدجاجه ديالي وبقيت كنحركها كل مره باش ما تلصقش ليا في القميله وتاخذ اللون اللي انا كنقلبه. Et comme vous pouvez le voir, donc j'ai allumé mon feu et j'oublie pas de temps en temps de remuer mon poulet et de le retourner carrément pour avoir une belle coloration sur tous les côtés. من بعد ما بان ليا الدجاج ديالي انه بدا كيتحمر من كل الجوانب وبدات يدخلوا الطياب فانا في هذه اللحظه زدت ليه 700 ملل ديال الماء وغادي نخليه يطيب واحد 20 دقيقه. Et comme vous pouvez le voir, j'ai constaté que le poulet commence à cuire. Donc j'ai rajouté 700 ml d'eau et puis je vais le laisser cuire durant 20 minutes et on va revenir pour voir la suite de la recette. من بعد ما رميت البصله في هذيك القميله غادي نخليها طيب على عافيه مهيله واحد 20 دقيقه، ما غاديش تاخذ معنا بزاف ديال الوقت. وغادي نمشي نقلي هذاك الكبده والقانصه مع شويه ديال القزبر والمعدنوس وشويه ديال الحامض والثومه. Une fois j'ai mis mes oignons sur mon poulet, je vais laisser cuire durant une vingtaine de minutes et je vais faire revenir pendant ce temps-là le cœur, le foie et le jusier avec un peu de coriandre et du persil, citron et de l'ail durant une dizaine de minutes et je vais les rajouter sur la sauce une fois j'aurai enlevé mon poulet. من بعد ما دازت 20 دقيقه حيت هذيك الدجاجه من القميله وامباليتها مزيان في داك البابي كويسون داك الورق الزبده وغادي ندخلها للفران تحمر واحد تقريبا 15 دقيقه ماشي بزاف. Après les 20 minutes prévues, j'ai enlevé mon poulet de ma gamelle et je l'ai bien emballé dans du papier cuisson. Je vais le faire cuire au four durant une quinzaine de minutes. وفي هذه اللحظه هذه فانا زدت الزيت اللي كانت باقا عندي وغادي نزيد هذاك الكبده والقنصه اللي قليت في المقله بوحدهم وغادي نخلي هذيك المريقه تشحر باش تعلك ليا وتدغمر. À cette étape de la recette, donc j'ai rajouté l'huile plus tout ce que j'ai fait revenir dans ma poêle, c'est-à-dire le cœur, le gésier et le foie. Et je laisse cuire le tout durant une 15 voire une vingtaine de minutes à feu très doux. من بعد ما داز تقريبا 15 دقيقه فاحنا كنحصلوا على هذه النتيجه هذه، يعني كتكون ضميره بحال هكا ما كيبقاش فيها الماء وتتولي غير ديك الزويته وديك البصله معلكه. Après 15 minutes de cuisson, comme vous pouvez le voir, on n'a plus pratiquement d'eau, tout s'est vaporisé et puis il ne reste que l'oignon qui est vraiment bien confit plus l'huile qu'on a mis en dernier. وهذه هي النتيجه اللي كنحصلوا عليها اخواتي واخواتي. فكيجينا هاد الدجاج بحال مشوي فعلا. انا هنا حطيت الدغميره في هذوك الطويجنات الصغار ودرت شويه ديال البطاطا في الجناب مع شويه ديال البيض. فكما ديما كنقول لكم الديكوراسيون ولا الزواق كيبقى فريمون على حسب الرغبه. كنتمنى ان هذا الفيديو هذه تنال الاعجاب ديالكم. ما تنساونيش بلي لايك ولي بارطاج وتابوناو باش يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم. Voici le résultat de notre plat. On obtient un poulet méchoui comme vous pouvez le voir.
Pour la décoration, laissez votre imagination parler. Sur ce, je vous dis n'oubliez pas de liker, partager et vous abonner. Et à très bientôt avec une nouvelle vidéo.